Diabeł 2010, coś jak Golden Age. Odkrywam życie na nowo i to ma sens. Nie mam mocy w psyce jak Austin Powers, mam moc w sobie i do tego jeszcze talent. Myślisz może, że nie mam w sobie skromności wcale, a to błąd, moją właśnie wypracowałem. Wykasowałem masę bitów z kompa, z kiepskimi współpracownikami zerwałem kontakt. Kilka zeszytów wylądowało w koszu, wstyd było pokazać to światu zrozum. Bo kiedyś wcale nie byłem konsekwentny, dlatego nie obyło się bez konsekwencji. Robiłem sobie tak po prostu rap bez presji, bo myślałem, że jestem wręcz nieprzeciętny. Los ściągnął mnie na ziemię i przetrzepał tyłek. Bagaż doświadczeń nazwałem swoim stylem. Złapałem już swój bezpowrotny bilet. To nie kolejna zmiana warty, która wróci za chwilę. A jak piję? Ostatnio wcale nie piję, żeby na imprezach nie łapać panien za tyłek. Łapię ją za rękę i kradnę jej chwilę. Ona czuje co mówię, to ja czuję, że żyję. Uczę się od niej jakby była belfrem. Codziennie chcę czuć więcej i wiedzieć więcej. I mówię ci, życie takie jakie jest bierz i odnajdź w swoim życiu rzecz, która ma sens. Mogło być różnie. Stara ekipa posypała się już dawno. Przyjaźni nadal trwają, ale to już nie to samo. Jeden łamie przy stworza gdzieś hen daleko, drugi siedzi w biurze, gdzie tu niezależność. Piwka były w gimnazjum, dziś walczymy o fakty. Mamy fartel, no dla nas ten fakt to rap. Nie pcham się na forum, nie tworzę pokryjomu. Jestem tu gdzie chcę być, to kwestia wyboru. Harmonia, szukam jej w mojej samotni. Wierzę w Boga, choć